isi kulkas kamar aku yuk. Assalamualaikum. Ih, jijik. Bersihkan dulu ya. Nyalakan. 3, 2, 1. Pertama, jeli. Karena jatuh. Aku makan aja hihi. Telur berhadiah, kok durian gak tajam sih? Lanjut. Yang bawah. Aduh, belum selesai. Banyak Di dalam kulkas ada kulkas, haha. Buka ah. permen isi tikus. Penuh. Udah nggak muat. Gratis dari aku. Yang mau pencet like dan subscribe.